Salm 25 ac adnod 14. Wel, y ran gyntaf o'r adnod, felly 14a, fel maen nhw'n dweud. Caiff yr rhai sy'n ei ofni gyfeillach yr arglwydd. Caiff yr rhai sy'n ei ofni gyfeillach yr arglwydd. Nawr yn y William Morgan, mae'n darllen fel hyn. Dirgelwch yr arglwydd sydd gyda'r rhai a'i hofnant ef. Dirgelwch yr arglwydd sydd gyda'r rhai a'i hofnant ef. Yn Saesneg mae cymaint o feiblau i gael ac mae yna sawl fersiwn gwahanol. The secret of the Lord, medd rai, is with them that fear him. The fellowship, the friendship of the Lord gydag eraill. Mae'r adnod ein testun yn dweud wrthyn ni bod rhywbeth yn wir am y Cristion. Mae gan y Cristion rhywbeth nad oes gan pobl eraill. Mae Dafydd fan hyn yn disgrifio un o freintiau y Cristion, neu un o'r trysorau sydd ganddo. Mae pob Cristion yn freintiedig. Mae pob Cristion yn gyfoethog. Mae yna drysor gan bob Cristion. Bendithion, mae e'n wyn ei fyd. Mae'r Beibl yn dweud hynny, mae rhai'r salmau yn dechrau fel yn gwyn ei fyd. Dyna pam mae'r un cyntaf yn dechrau. Mae'r Cristion yn special. Mae'r Cristion yn hapus. Mae'r Cristion i'w longyfarch. Oherwydd mae pethau yn wir amdano fe neu hi, sydd ddim yn wir am bobl eraill. Wel, wrth gwrs, byddwn ni'n disgwyl hynny, oherwydd mae'r Cristion yn blentyn i Dduw. Felly byddwn ni'n disgwyl bod yna bethau arbennig amdano fe neu amdani hi. A dyma un o'r themau sydd yn rhedeg trwy y salmau a gweddill y Beibl yn dyfe. Pwysleisio dangos i ni beth yw'r pethau yma sydd yn gwneud y Cristion yn wyn i fyd. Yn disgrifio'r breintiau yma fan hyn yn y salm yma. Ac un o'r arwyddion bod person yn Cristion yw fod y Cristion yn diolch am rheini. Y Cristion yw bryd i'w gilydd yn synnu at y pethau hyn. Ac yn bendant yn diolch i Dduw amdanyn nhw. Falle does dim trysorau daearol gan y Cristion. Falle mae'r Cristion yn eitha tlawd, falle mae amgylchiadau yna. Ond mae ganddo fe neu hi y breintiau yma, y trysorau yma nad yw pobl eraill yn gwybod amdanyn nhw. Wel, beth yn yr adnod ein testun? Beth yw'r peth yma sydd yn wir amdano fe, sydd yn werthfawr? Dim ond un peth ni'n edrych arno fe heno, ond mae'r un peth yma yn dda i ni. Dirgelwch yr arglwydd sydd gyda'r rhai a'i hofnant ef. Dyma beth sydd gydag ef. Dirgelwch yr arglwydd, the secret of the Lord. Nawr, fel i chi'n gwybod, Hen Testament wedi ysgrifennu yn Hebraeg, a
fel I chi gyd yn gwybod, pan I chi'n cyfieithu o un iaith i'r arall, mae mor anodd I gael y cyfieithiad yn berffaith. A weithiau mae bron yn amhosib, oherwydd falle bod y gair yn y iaith yna mor anodd I ddisgrifio. Mae'n anodd I gyfleu'r holl bethau mae'r gair yn cyfleu. A fi'n credu bod yn wir am y gair hyn sydd yn dechrau adnod ein testyn, dirgelwch. Ni wedi gweld hynny yn barod yn y ffaith bod wedi dweud ynglyn â'r cyfieithiadau. Wel, Cymraeg, mae gyda ni 3 cyfieithu Cymraeg, mae'n gyd yn wahanol o ran y gair mae'n defnyddio. Saesneg, llawer o wahanol cyfieithiadau. Nawr mae gen I lyfr y Beibl yn y tŷ, ac I ni galw yn Beibl cyfeiriadol, ac mae yn ochr y tudalen, mae e'n dweud mwy o bethau, mae e'n dweud neu, gallu cyfieithu'r gair hyn fel hyn, neu fel hyn, neu fel hyn. A mae hwnna'n dda, achos I chi'n cael gweld syniad o'r gair. Ac ar bwys y gair yma dirgelwch yn y William Morgan, yn y Beibl cyfeiriadol, mae e'n dweud hyn, neu cyfrinach, cyngor, neu cyfeillach. So felly 3 gair arall gellir cyfieithu y gair yma dirgelwch. Mae hwnna'n dda I fi oherwydd mae yna 3 gair a maen nhw'n dechrau gyda cy. So dyna'r 3 ffen. Gan I edrych arnyn nhw gyda'n gilydd. So ni'n gallu dweud bod cyfrinach yr arglwydd gyda'r rhai sydd yn ei hofni. Ni'n gallu dweud cyngor yr arglwydd sydd gyda'r rhai ei hofnant. Ni'n gallu dweud cyfeillach yr arglwydd sydd gyda'r rhai a'i hofnant hefyd. Y gair cyntaf felly, pen cyntaf, cyfrinach. Wel, dyma'r gair sydd y gosaf, falle at dirgelwch, ac fel wedi dweud, mae rhai o'r fersiynau Saesneg yn dweud secret. Gael allan diarhebion 3:32 I chi. Proverbs 3:32. Oherwydd, mae'r arglwydd yn ffieidio'r cyfeiliornis, ffieiddio, weld yn ffieid, cyfeiliornis, y rhai sydd yn mynd I ffwrdd, y rhai sydd yn mynd ar hyd y llwybr anghywir. Mae'r arglwydd yn ffieidio'r cyfeiliornis, ond yn rhannu ei gyfrinach ar union. Yr un syniad fyna, mae'n rhannu, mae'r arglwydd yw yn rhannu ei gyfrinach. Shares his secret. Gyda'r union. Nawr gai droi at proffwydoliaeth Amos, a darllen I chi Amos 3:7. A ni fi ffindo Amos. Amos 3:7. Dewch yr adnod hyn, mae'n ddigon clir. Canes ni wna'r arglwydd ddim, arnas dangoso ei gyfrinach yw weision y proffwydi. Dyw ddim yn gwneud dim byd, heb bod yn rhannu ei gyfrinach, yr un gair, gyda'i proffwydi a gyda'i weision. Mae gan y Cristion gyfrinach. Cyfrinach yr arglwydd. Cyfrinach o'r arglwydd. Pan oedd Iesu Grist yn pregethu, fel chi gyd yn gwybod, yn aml iawn gyfydda fe'n pregethu mewn damhegion. Doedd y disgyblion ddim yn deall. Pan wyt ti'n pregethu mewn damhegion o hyd.
A mae'r arglwydd ar un adeg yn dweud wrthyn nhw pam. Meddwl bod pawb ddim yn sylwi'r ateb i'r cwestiwn hyn, ond dyma medd Iesu Grist yw reswm. Grandewch Matthew 13:10. A daeth y disgyblion ac a ddywedasant wrtho, pam yr wyt yn llefaru wrthyn trwy ddamhegion? Wel, ydyn nhw'n rwystredig, o'n nhw ddim yn meddwl, pam ti ddim yn ddio'r ffordd hyn? Pam ti ddim jyst yn pregethu yn glir, jyst dweud wrth pobl. Ac y fe atebodd ac a ddywedodd wrthynt, am roddi I chwi wybod dirgelion, teyrnas nefoedd, ac ni roddwyd iddynt hwy. Mae Iesu Grist yn dweud, mae rai bobl sydd yn gwrando arna I, a clistiau gyda nhw, I glywed y dirgelion yma, I glywed y cyfrinachau yma. Mae rai, dyw'r clistiau ddim gyda nhw. Na gyd maen nhw'n clywed yw stori, ond bydd rai pobl yn clywed, a bydd nhw'n clywed mwy na stori. Maen nhw'n clywed cyfrinachau. Matthew 11 ac adnod 25 a 26. No fan hyn mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio. Grandewch beth mae e'n dweud wrth gweddio. Yr amser hwnnw ar atebodd yr Iesu ac y ddywedodd I ti ar y dwyfyn diolch o dad arglwydd neb a deir am I ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r rhai deallus a'i datguddio ohonynt. I rai bychau, Ie o dad, canis felly y ryngodd bodd I ti. Mae Duw, nid Iesu Grist, yn datguddio pethau. I rai bychau hyn. Cyfrinachau, pethau dyw bobl eraill ddim yn gweld. Doethion a deallus ddim yn gweld bob tro. Ond mae e'n datguddio i'r rhai bychain hyn. Nôl yn yr Hen Testament, chi'n cofio Daniel. Yn llyfr Daniel, Nebuchadnezzar yn cael breuddwydion. Neu breuddwyd, ddim yn siŵr beth oedd yn meddwl. A mae'n galw am Daniel yn y diwedd. Mae dweud wedi deall bod ti'n gallu esbonio Daniel. Daniel yn dweud wrtho fi, dwi ddim yn gallu, ond mae yna Dduw yn y nefoedd sydd yn datguddio dirgelion. Mae e'n gwneud pethau yn amlwg yn datguddio, peidio cuddio. Mae Cristion yn un sydd â dirgelion wedi ddatguddio iddo fe. Mae Duw wedi rannu cyfrinachau gyda gen cyfrinach. Nawr, beth yw'r gyfrinach yma? Mae Duw yn datguddio. Beth yw'r gyfrinach yma? Mae'r Cristion yn gwybod, ys neb arall yn. Wel, allan ni ddweud, mae'r Efengyl yw'r ateb i'r cwestiwn yna. Yn newyddion da, yn newyddion bore, allan ni I glywed cyfrinachau am deyrnas. Nefoedd, cyfrinachau am deyrnas. Mae yna deyrnas arall I gael yn y byd yma. Mae yna reality arall, mae yna dimensiwn arall I gael yn y byd yma. Dydy pobl sydd ddim yn Gristnogion ddim yn gwybod dim amdano fe. Ond mae'r Cristion wedi dod I fod yn ymwybodol. Mae wedi cael ei ddatguddio. Mae'n cyfrinach sydd yn dod yn hysbys iddo fe. Mae yna Dduw I gael. Mae modd cael tangnefedd gyda'r Duw yma. Mae modd cael llawenydd. Mae'r Ysbryd Glân yn trigo yn y deyrnas yma. Cyfrinachau am fywyd arall. Mae yna fywyd arall, fywyd trygwyddol. Allan ni wybod amdano fe. Fywyd mwy llawn na sydd just bywyd o ddydd I ddydd. Bywyd trygwyddol. Y cyfrinach yma yma Duw. Yn rannu gyda'i bobl e. Cyfrinach am sut I fyw
Cyfrinach am sut i farw. Cyfrinach am sut i chi'n marw a mae'n troi'n ei elw. Cyfrinach am sut i gael perthynas bywiol gyda Duw. Cyfrinach am sut i fod yn iawn gyda Duw. Dy'r cyfrinach yma gyda ni, y prynhawn. Ydy'r llygaid yma gyda ni, y bwrw, y prynhawn yma i weld. Ydy'r clustiau gyda ni i glywed y prynhawn yma. Ydy wedi datgyddio i ni. Felly dyna'r gair cyntaf, gallwn ni gyfeirio. Cyfrinach yr arglwydd sydd gyda'r rhai a'i hofnod. Yr ail gair wedys i gallen ni gyfeithi cyngor. Cyngor yr arglwydd. Ac eto mae rhai o'r fersiynau Saesneg yn defnyddio'r gair yna. Yn Saesneg y gair am cyngor oedd y council. Mae rhai o'r cyfeithiadau yn dweud secret council. Council. Nawr, beth yw council? Beth yw cyngor? Wel, meddwl mae pawb yn gwybod yma. Council, advice. Mae rhywun yn rhoi cyngor i chi mewn Pembrey. Mi eisiau cyngor arnoch chi. Ni'n clywed tipyn am cynghorwyr, councillors ydy yma. Pobl sydd yn helpu chi gyda rhyw broblem sydd gyda chi. Yn y Beibl Cymraeg, mae'r gair cyngor hyn weithiau yn cael ei gyfieithu cynulleidfa. Neu'r gair sydd yn Arglwydd Testun, cynulleidfa, sef assembly yn Saesneg, cymanfa. Weithiau mae'n cael ei gyfieithu. Weithiau ar gyfer y saint, cymanfa saint. Weithiau cymanfa o bobl amrywiol hefyd. Pobl yn ymgynnull gyda'i gilydd, ond gyda'r bwriad o drafod, o ymgynghori, o gynllunio. Dyma beth mae y geiriadau yn dweud am hyn, council, deliberation. A'r diddorol i ni, falle dyw pawb ddim yn gyfarwydd, deliberation. Beth yw hwnna? Careful and serious thought. A discussion and consideration of pros and cons. Chi ddim yn siŵr beth sydd i wneud, beth sydd i ddigwydd, ac felly chi'n eistedd lawr a chi'n trafod ac yn dod i ryw farn. Ni'n meddwl am reithgor. Reithgor yw y bobl yna sydd yn gorfod dod i benderfyniad am achos llys. Maen nhw'n gwrando yna, deuddeg fel arfer, ac maen nhw'n eistedd trwy'r achos a maen nhw'n gwrando, ac wedyn ar ddiwedd yr achos llys, maen nhw'n cael eu cymryd i stafell, a maen nhw'n eistedd fyna, ac maen nhw'n gorfod trafod yr holl achos. Maen nhw'n galw hwnna, deliberation, maen nhw'n gorfod trafod gyda'i gilydd. Beth maen nhw'n mynd i wneud? Ystyried popeth a wedyn beth yw ei penderfyniad. Nawr, mae Arglwydd Testun yn dweud, mae cyngor yr arglwydd gyda'r rhai sydd yn ei ofni. Cyngor yr arglwydd. Yn yr un ffordd mae reithgor, y deuddeg persona yn meddwl beth ym i'n wneud. Mae Duw yn meddwl. Mae Duw yn dod i gasgliad. Mae Duw yn berson. Yn dydy, mae'r ysbryd glân yn berson. Dydy'r ysbryd glân ddim yn pŵer. Mae'r ysbryd glân yn berson fel un personau. Mae ganddo fe feddyliau. Mae Duw yn gweld beth sydd yn digwydd yn ein byd ni. A mae Duw a diddordeb. A mae Duw yn meddwl am beth yw'r ffordd gorau
Just fel I ni gyd am barn, am bethau, am cyngor I bobl, am beth yw'r ffordd mor I fyw, mae gan Dduw I feddyliau hefyd, a mae gan Dduw I gyngor e. Meddyliwch am hynny. Mae gan Dduw I gyngor e. Neu fel beth ni'n mynd at Dduw, cnogi'r y drws, beth yw dy gyngor ni? Dim moyn bod yn ysgol. Ond mae Dduw wedi meddwl am bethau. Mae ganddo fe feddyliau. Mae ganddo fe I ewyllus. Yn ni'n credu hynny. Mae gan Dduw I ewyllus I gyd. Jeremiah 23, 32. No, 23, 23. Okay, Jeremiah 23, 22. Pe baint, mae Dduw yn hyn, pe baint wedi sefyll yn fy nghyngor. Mae'n siarad am y proffwydi. Byddent wedi peri i'n bobl rando ar fy ngeiriau, a'i troi o'i ffyrdd dregiwnus ac o'i gweithredoedd drwg. Mae gan Dduw gyngor. Clir, meddyliau. A mae'n bolon rannu gyda ni. Mae Dafydd yn dweud fan hyn bod cyngor yr arglwydd gyda'r rhai. Gyda. Mae modd yn I wybod. Mae modd yn I wybod meddyliau Dduw ar fater, ar sefyllfa. Nid yn unig cyfrinachau am deyrnas Dduw, nid gwybod yn unig am yr efengyl, mor fawr yw hynny. Mae'n ni'n deall yr efengyl. Mae hyn yn mynd ymhellach yn dydi. Mae Dduw'n rannu hynny gyda ni os ni'n Gristnogion. Wel, wrth gwrs, mae'n rhaid iddo fe. Ni allu ddim bod yn Gristnogion. Ond mae'n bolon rannu gyngor hefyd. Mae'n bolon rhoi feddyliau I ni ar bethau. Nawr, Dduw ddim yn datgyddio fe gyd. O na. Dduw ddim yn datguddio'i holl feddyliau I ni. Na, achos mae llawer o feddyliau, holl feddyliau Dduw, uwch na'n meddyliau ni. Mae Beibl yn dweud yn hyn, mae feddyliau yn uwch na'n meddyliau ni, a'i ffyrdd yn uwch na'n ffyrdd ni. Bydde dim pwynt I Dduw rannu popeth yn ni, achos ni'n beidrol, ac mae e'n anbeidrol. A mae'r Beibl yn dweud, Deuteronomium 29, 29. Y mae'r pethau dirgel yn eiddo i'r arglwydd ein Dduw. Chi'n gweld, mae yna bethau sydd yn ddirgel. Mae yna bethau, mae Dduw yn gwybod, Dduw ddim yn mynd I rannu gyda neb. Falle achos does dim pwynt, neu falle achos mae jyst yn penderfynu. Mae hyn yn ddirgel. Mae ddim yn mynd I rannu hyn gyda neb. Ond, y mae'r pethau a ddatgyddiwyd yn perthyn am beth I ni am plant, mwyn I ni gadw holl ofynion y gyfraith hon. So mae'n rhan o feddyliau Dduw, mae'n ddirgel. Ond mae'n rhan o feddyliau Dduw, mae e'n datgyddio. Mae eisiau ni gwybod, a mae e'n gyda'i blant e. Felly mae cyngor yr arglwydd ar gael i'w blant e. Mae feddyliau I ewyllus e, I arweiniad e. Dyna beth ni'n siarad amdano fe fan hyn. I arweiniad e, o ddydd I ddydd. Mae hynny medd ar ein testyn gyda rai sydd yn ei ofni. Mae rai sydd yn ei ofni yn gwybod. Be mae Dduw moyn iddyn nhw'n wneud. Mae'n arwain. Dyna beth yw thema'r Salm mewn gwirionedd. Os ych chi'n darllen e, mae Dafydd yn gofyn ac yn dweud bod Dduw yn arwain I bobl. Mae'n mynd nôl at beth o'n I yn pregethu, ddim os ych chi'n cofio nôl yn yr haf, ynglyn ag arweiniad Dduw. Ac I ni gyd yn bobl sy'n moyn arweiniad yn dyn ni. Chi ifanc, chi canolod, chi hyn, chi moyn arweiniad. A mae ar gael, mae cyngor yr arglwydd i'r rai sydd yn ei ofni e. Paul yn dweud yn dydi, pwy a wybu feddwl yr arglwydd? Pwy sydd yn gallu gwybod meddwl yr arglwydd? Mae bron a bod yn rybygus
Mae bron y bod yn gableddus i ddweud bod ni'n gallu gwybod meddyliau Duw. Ond dyma'r y feddwl. Mae Paul yn dweud, ond y mae gyda ni feddwl Crist. Mae Duw yn datgyddion. Mae Duw moyn i chi wybod. Yn gryno nawr, mae Duw moyn i chi wybod i feddyliau. Mae moyn i chi wybod i gyngorau. A pam mae mor bwysig darllen y Beibl yma. Oherwydd dyna ffordd i ni'n dod yn fwy cyfarwydd a'i gyngor beth. Dyna i fi dy gŵr, ni rodio ynghyngor rhan ni saif yn ffordd pechaduriad. Nid eistedd yn eisteddfa gwatwarwyr, ond sydd â'i ewyllus yng nghyfraith yr Arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith i'r fydd y nos. Felly cyngor yr Arglwydd, cyfrinach, cyngor. Ond mae un ar ôl, a dyma'r un sydd wedi dod i'r Beibl diwygiedig o mlaen i fel hyn. Caiff yr rhai sydd yn ei ofni gyfeillach yr Arglwydd. Gyfeillach yr Arglwydd. Mae'n mynd ymellach. Mae'r tri yn nhw, fel petai yn mynd ymellach. A mewn gwirionedd, wrth i dyfu fel Gristnogion, mae'n credu dyda'r tri dyfu yn ein bywydau ac yn ein brofiad hefyd. Beth yw cyfeillach? Y gair da, ynddo fe, cyfeillach. Oedd prof blynyddoedd yn ôl yn arfer galw rhyw cwrdd arbennig, cyfeillach. O fel y seiat gyda ni, bydd rai pobl yn dweud cael cyfeillach. Cyfeillach yn Saesneg, byswn ni'n dweud. Falle fellowship, ond mae'n gryfach na fellowship, byswn ni'n dweud intimacy. Rhywbeth fel yna. Os ych chi'n intimate gyda rhywun, ych chi'n agos iawn. Familiar conversation, familiar acquaintance. Dim jyst cyfeillgarwch, mae hwnna'n dymryd iddo fe. Ond mae cyfeillach yn hyd yn oed fwy na cyfeillgarwch. Chi'n gallu cael cyfeillgarwch gyda rhywun, ond ych chi ddim yn gweld hwnna. Ych chi ddim yn siarad yn bob 6 mis, neu pob 6 mlynedd. Chi dal yn gyfaill, ond does dim cyfeillach fyna. Cyfeillach yw pan mae yna agosatrwydd, pan mae yna gwmni yna. Dyma'r cyfrinach. Dyma medd Dafydd, sydd gyda'r rhan, sydd yn ei ofni. Cyfeillach. Nawr te. Mae hwn yn mynd yn bersonol yn dydy, ond mae rhaid. Dyn ni'n gwybod am hyn. Profiad yw hyn, dim jyst gwybodaeth yw hyn, ond profiad o ddydd i ddydd. Fel Abraham, roedd Abraham, beth y Beibl, yn gyfaill Duw. Oedd yn gwybod am cwmni gyda Duw. Falle oedd pethau wahanol amser ni, wel oedd yn. Oedd Duw yn dod at fe, yn llythrenol mewn person ar y degau. Ond mae dal yn wir. I ni'n gallu cael cyfeillach gyda Duw. Enoch, fe buon ni'n edrych arno fe rai, cofio pryd, rai wythnosau yn ôl. A rodiodd yna gyda Duw. Yr un peth, byw ein bywyd yn ymwybodol bod Duw gyda ni. Presenoldeb Duw wrth eich ochr. Fi'n cofio Paul yn dweud hyn, yn ysgrifennu at Timotheus. Roedd model eitha trist mewn gwirionedd. Mae'n sôn am ei achos oedd newydd fynd, i ail achos o flan Cesar. A mae'n dweud rhywbeth fel hyn, yn fy ail ymddangosiad, ni safodd neb gyda mi. Oedd ar ben ei hun, fian, neb gyda gi. Ond safodd yr Arglwydd gyda mi. Mae'n yn hyfryd.
Oedd e'n gwybod am bresenoldeb rhywun gyda ge. Oedd e'n meddwl oedd yr arglwydd gyda ge yn llythrenol, chi'n gwybod, yn gorfforol, ond roedd e'n gwybod bod yr arglwydd gyda ge. Ni'n gwybod rhywbeth am hynny. Ydyn ni? Ni'n gwybod rhywbeth, gobeithio bod ni, fel Cristnogion. Ac yn gwybod mwy, ond ni'n gwybod am y presenoldeb yna. Bod yr arglwydd gyda ni, cyfeillach gyda ge. Ni'n meddwl am y tri llac yn y tân. Fe ddath rhywun arall, pedwerydd i, a sefyll gyda nhw yn y tân. Mae Iesu Grist yn dweud hyn yn dydy yn Ioan 14 ac adnod 23. Os car neb fi, fe ag eidw fy ngai, ond tad a'i car yndau, yn y ni a ddeiwn ato, ac awnawn ein trigfa gyda ge. Yn y ni, tad a'r mab yn dod ato ac yn gwneud ein trigfa gyda ge. Na beth ni'n siarad am cyfeillach. Ac mae'n ymynedd ni wrth gwrs yn llawn o hyn. Cyn cwbla, cwestiwn i ni. Gyda phwy y mae'r dirgelwch? Gyda phwy mae'r gyfrinach? Gyda phwy mae'r cyngor? Gyda phwy mae'r cyfeillach hyn? Fel wedi dweud ys y dechrau gyda Cristnogion. Ond nid na beth mae Dafydd yn dweud. Mae e'n dweud fel hyn, dirgelwch yr arglwydd sydd gyda rhai a'i hofnant ef. Y rai sydd yn ei ofni ef. Mae'n ymadrodd ddiddorol yn dweud. Mae'n troi lan tipyn yn y Beibl, a falle ni ddim yn gwybod, falle ni ddim yn defnyddio'r ymadrodd fel yna. Falle bod yna mater pregaeth fyna, falle bod yna mater cyfres yna. Teimlo bod yna. Ofni yr arglwydd. Beth mae'n golygu i ofni yr arglwydd? Salmydd yn dweud mewn lle arall, ofnwch yr arglwydd a'i saint Duw. Ofnwch e. Mae yna ofn sydd yn wael, ond mae yna ofn sydd yn dda. Ni fod i ofni Duw. A gyda rai hynny, mae cyfrinach hyn. Be mae'n golygu i ofni Duw? Wel, jyst yn brysio, mae'n golygu yn meddwl, ein bod ni'n fyw o'n fywyd yn ymwybodol o Dduw trwy'r amser. Beth bynnag i ni'n neud, ymwybodol bod Duw yna. Ymwybodol bod Duw yn gweld ni. Dim ond beth i chi neud. Bod yn ymwybodol reality Duw. Y ffaith bod e'n gweld chi. Dim ond beth i chi neud. Dim ond pa mor fawr, dim ond pa mor fach, dim ond pa mor bwysig, dim ond pa mor dyn nhw. Bod yn ymwybodol bod Duw yn eich gweld chi. Ac bod chi'n ceisio i wenu yn popeth i chi wneud. Chi'n gwneud popeth yn meddwl, mae Duw yma, a fi eisiau plesio fe. A fi ddim moyn i wge, fi ddim moyn i ddefe edrych fel yn siomedig arna. Ni'n ei wneud achos ni'n nofni e, parchu e, ni'n garu e. Chi'n gweld mae'r addewid yma, os ydyn ni'n gwneud hynny, os ydyn ni yn ei ofni e, fe fydd dirgelwch yr arglwydd gyda ni, fe fydd ei gyfrinach e gyda ni, fe fydd ei gyngor e gyda ni, a fe fydd ei gyfeillach e gyda ni hefyd. Felly, ofnon yr arglwydd, fawr o'i saint. Amen. Fel i